Sembiang kitai. Ingatka penyinu Nuan, O Tuhan, lalu enggau jaga Nuan ti meruan belama, kuduska bala nembiak Nuan ketegal sida Kristus Anak Nuan, nengah darah Iya ti dipansutka nundukka misteria Paska, ke idup sereta merintah ke belama-lama. Amen. Bacha kesatu, Bacha ari bup Nabi Isaiah. Ku Tuhan bejaku, Nembiak Aku deka mujur dalam pengawa iya. Iya deka nyadi orang besai lalu dipebasaka bendar. Mayuh orang deka tekenyit lebuh meda iya. Tubuh iya balat rusak baka ti ukai gamal mensia. Tang, diatu mayuh bansa deka alit ati meda iya. Lalu sida raja enda tepansutka jaku laban alit ati. Sida deka meda lalu meretika utai ti enda kala ditemu sida. Ku orang mayuh nyaut, Sapa orang deka arapka pesan ti dipadahka kitai tu? Sapa orang ti ulih meda kuasa Tuhan? Ketegal peneka Tuhan nya, kebuah nembiak iya tumbuh baka rumput ti beurat dalam tanah rangkai. Iya nadai peninggi pendiau tauka pemajik ti ngasuh kitai beratika iya. Nadai utai ti tau ngerinduka pendiau tauka pemajik ti ngasuh beratika iya. Nadai utai ti tau ngerinduka ati kitai ba iya. Nadai utai ti tau ngasuh kitai tetarit ati ngagai iya. Kitai mechat iya lalu nulak iya. Iya natka pemedis enggau pemerinsa. Nadai siku deka malik ngagai iya. Kitai enda pedulika iya baka ti nadai guna. Tang iya natka pemerinsa ti endang patut enggi kitai. Pemedis ti endang patut diempu kitai. Ngelama tu, kitai ngumbai iya kena pemerinsa ketegal ukum Allah Taala. Tang, iya telih laban dosa kitai dipalu laban pengawa jai ti dikerejaka kitai. Ukum ti ditatka iya udah ngelepaska kitai. Kitai suman laban pemedis iya. Semua kitai baka bedus ti lenyau. Genap iku kitai nitih jalai diri empu. Lalu Tuhan ngaga ukum ti ninggang iya. Ukum ti patut ninggang semua kitai. Iya diintu enggau jalai ti kasar. Tang, iya enggau ati ti baruh nyambut iya. Iya nadai kala bejaku seleka. Baka anak domba ti deka dibunuh, baka bedus ti deka diambi bulu tang enda bebunyi. Iya nadai kala bejaku seleka. Iya dibunuh ketegal dosa semua kitai. Iya diengkah dalam bekubur begulai enggau orang jai. Iya dikubur begulai enggau orang ti kaya. Taja iya nadai kala ngereja penyai tauka nyebut jaku bula, ku Tuhan bejaku. Ketegal peneka Aku, iya patut merinsa. Pemati nya piring ti mai pengampun. Lalu iya deka meda peturun diri, iya deka nguan menua ari iya. Utai ti dikedekaka Aku deka nyadi. Udah nya, bekau ti merinsa, iya deka bisi pengaga baru. Iya deka nemu, pemerinsa iya endang bisi reti. Iya nembiak Aku ti lurus, ti dikerinduka Aku. Iya deka natka ukum ketegal orang mayuh. Lalu Aku deka ngasuh sida lurus tegal iya. Ketegal nya, Aku deka ngasuh iya kena basa ti begulai enggau orang ti besai sereta bekuasa. Iya endang deka meri nyawa diri lalu magi semua pemerinsa enggau orang ti jai. Iya nanggung penyalah orang mayuh lalu besembiang awakka dosa sida diampun. Jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Saut Mazmur Entara, Apai, ngagai jari Nuan aku nyerahka semengat aku. Apai, ngagai jari Nuan aku nyerahka semengat aku. Aku datai ngagai Nuan, Tuhan, minta penyaga. Anang ngejuka aku alah laban munsuh. Nuan Allah Taala ti lurus. Aku besampi lepaska aku. Ngagai jari Nuan aku nyerahka semengat aku. Nuan deka ngelepaska aku, Tuhan. Apai, ngagai jari Nuan aku nyerahka semangat aku. Lebuh aku dikeliling lalu diamuk munsuh, aku takut lalu berunding. Ngumbai diri udah dibuai nuan. Aku ninga mayuh munsuh betelai utai ti ngenakutka semua ngelingi aku. Sida ngiga akal kena ngelaban aku. Apai ngagai jari nuan aku nyerahka semangat aku. Lebuh sida meda aku di jalai pasar, sida lalu lari. Semua orang enda ingatka aku agi baka ti udah mati. Aku baka ukai, aku baka utai ti udah dibuai. Apai, ngagai jari nuan aku nyerahka semangat aku. Bacha ari surat Saint Paul ngagai orang Hebrew. Nya alai, awak kitai bepegai teguh ba pengarap ti dititihka kitai, laban kitai bisi imam ti pemadu besai, ti udah datai ngagai Allah Taala di serega, Jesus, Anak Allah Taala. Imam besai kitai ukai orang ti enda nemu pengelembut kitai. Tang lebih ari iya, ari nya. Imam besai kitai udah kena penguji dalam semua utai baka kitai. Tang iya enda ngaga dosa. Awakka kitai berani mansang ke mua ngagai penuduk Allah Taala endur ti bisi pengasih. Dia kitai deka nyambut penyinu lalu tetemuka pengasih ti tau nulung kitai lebuh kitai begunaka iya. Sekumbang iya ti idup di dunya tu, Jesus besampi sereta ngadap minta kasih enggau nyawa ti inggar. Enggau sabar ngagai Allah Taala, ti tau ngelepaska iya ari pemati. Nyadi, sampi iya didinga laban iya nangika Allah Taala. Tang taja iya empu endang Anak Allah Taala, iya belajar nunduk ulih pemerinsa ti ditatka iya. Lebuh iya udah digaga nyadi pemadu badas, iya tau nyadi ke pun pengelampas ti meruan ke semua orang ti ngasi ke iya. Tu jaku Allah, jaku Tala, Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Mulia enggau puji ngagai Nuan, O Kristus. Iya ngemaruhka diri lalu diau ngasi datai ke mati-mati di atas regang. Ketegal nya, Allah Taala ngangkatka iya ngagai endur ti pemadu tinggi sereta merika iya nama ti besai agi ari nama bukai. Mulia enggau puji ngagai Nuan, Kristus. Udah Jesus nyebut sampi nya, iya bejalai enggau sida murid iya lalu ngelayang ke seberai Sungai Kidron. Di endur nya, bisi siti kebun, Jesus enggau sida murid iya lalu tama ke dalam kebun nya. Judas ti penyual nemu endur kebun nya. Laban Jesus suah udah betemu enggau sida murid iya ba endur nya. Nya alai, Judas mansang ngagai endur nya, mai bala soldadu enggau sida ti nyaga Rumah Sembiang, ti diasuh sida tuai imam, enggau orang Parisi. Sida mai senjata, lalu baka nya mega mai lampu enggau tenggau. Jesus nemu genap bengkah utai ti deka nyadi ba iya. Nya alai, iya mansang ke mua lalu bejaku enggau sida, ku iya. Sapa orang ti digiga kita? Jesus ari Nasaret. Ku sida nyaut. Aku tu meh iya. Pia ku iya. Judas ti nyadi penyual bediri dia enggau sida. Lebuh Jesus bejaku enggau sida, Aku tu meh iya. Sida lalu surut sereta rebah ke tanah. Jesus nanya sida baru. Sapa orang ti digiga kita? Jesus ari Nasaret. Ku sida. Aku udah madah ngagai kita, Aku tu meh iya. Ku Jesus. Enti kita amat ngiga Aku, awakka sida bukai tu ti enggau Aku pulai. Iya nyebut nya awakka jaku ti udah disebut iya tau nyadi amat. Apai Aku nadai ngelenyauka siku ari sida ti udah diberi Nuan ngagai Aku. Nyadi, Simon Peter bisi mai pedang. Iya nyintak pedang nya lalu mantap siku ulun imam besai lalu nyayat pending iya mua ari kanan. Nyadi, nama ulun nya Malkus. Ko Jesus bejaku enggau Peter. Selit ka pedang nuan ngagai sarung iya baru. Kati dalam runding nuan aku enda ngirup mangkuk pemerinsa ti udah diberi Apai aku ngagai aku? Raban soldadu enggau pemesai sida sereta enggau raja jaga orang Judah nangkap Jesus lalu masung iya, lalu mai iya dulu ngagai Anas. Iya nya mentua lelaki Kaipas ti nyadi imam besai dalam taun nya. Kaipas nya orang ti ngajar orang Judah madahka manah agi enti orang siku mati ketegal orang bukai. Simon Peter enggau siku murid bukai nitihka Jesus. Nyadi, murid ti siku nya dikelala imam besai. Nya alai, enggau Jesus tama ke dalam te Nya alai, tama enggau Jesus tama ke dalam tengah laman rumah imam besai. Nyadi, Peter nganti ba pintu ari luar. Nyadi murid ti dikelala imam besai nya pansut keluar baru, bejaku enggau indu ti ba mua pintu sereta mai Peter tama ke dalam. Ku indu ti ba pintu nya bejaku enggau Peter. Kati nuan tu ukai siku ari sida murid orang nya? Ukai, aku tu ukai. Pia ko Peter. Lebuh nya, hari bangat chelap, nya alai sida ulun jejaga udah ngidupka api arang lalu bediri ngelingi nya, bekindu ngangatka isi diri. Peter mansang kia lalu bekindu enggau sida. Nyadi, imam besai nya nanya Jesus pasal sida murid iya enggau pasal ajar iya. Disaut Jesus. Aku selalu bejeku enggau nyata di mua mensia. Semua ajar aku dipansut ke aku dalam balai gerumpu enggau dalam rumah sembiang. Endur orang Judah datai begempuru. Aku nadai kala udah bejeku ke utai belalai. Nama kebuah nuan nanya aku? Tanya sida ti udah mending ke ajar aku. Tanya ari sida utai ti ditusui aku ngagai sida. Sida nemu utai ti udah dipadah aku. Lebuh Jesus nyebut nya, siku ari sida jejaga ti dia nampar iya lalu bejaku, Ko iya. Dini nuan tau bejaku munyi nya ngagai imam besai? Ku Jesus nyaut iya. Enti aku bisi nyebut utai ti salah, padah ngagai semua orang ti bisi ditu. Nama utai nya? Tang enti utai ti disebut aku nya amat, nama kebuah nuan nampar aku? Nya alai, Anas ngasuh iya dibai mengkang dipasung ngagai Kaipas ti nyadi imam besai. Nyadi, Peter mengkang bekindu dia ngangatka isi diri, ku sida bejaku enggau iya. Kati nuan tu ukai siku ari sida murid orang nya? Tang Peter besangkal ke jaku nya, ku iya. Ukai, aku tu ukai. Siku ari ulun imam besai, kaban iya ti udah putus pending dipantap Peter, bejaku, ku iya. Ukai nuan ti dipeda aku begulai enggau iya dalam kebun? Ku iya nanya. Ko Peter bejaku baru. Ukai. Lalu kemaya nya manuk engkukuk. Sida mai Jesus ari rumah Kaipas ngagai istana gebenur, tumu-tumu pagi. Nyadi orang Judah enda tama ke dalam istana laban sida deka nuchi diri ari penyalah. Awakka tau enggau makai pemakai Gawai Paska. Nya alai, Pilate pansut keluar ngagai sida lalu nanya, ku iya. Nama penyalah orang tu ko kita? Disaut iya. Kami tentu enda mai iya ngagai nuan enti iya nadai ngereja penyalah. Ku Pilate bejaku enggau sida. Kita empu mai iya lalu ngukum iya nunda ke adat kita. Disaut sida orang Judah. Kami enda tau ngasuh sebarang orang kena ukum bunuh. Utai nya nyadi kena ngamatka jaku Jesus. Lebuh iya madahka gaya pemati ti deka diasaika iya, Pilate pulai ke dalam istana lalu ngangauka Jesus. Ku iya. Kati nuan amat rajah orang Judah? Disaut Jesus. Kati tanya tu datai ari nuan empu tauka orang bukai bisi udah nusoi ngagai nuan pasal aku? Ku Pilate nyaut. Kati dalam runding nuan, aku orang bansa Judah? Bansa nuan empu enggau tuai imam sida ti udah nyerahka nuan ngagai aku. Nama pengawa ti udah digaga nuan? Ku Jesus. Perintah aku ukai di dunya tu. Enti perintah aku di dunya tu, sida nembiak aku tentu bebunuh ngelaban orang ti nyerah ke aku ngagai orang bansa Judah. Ukai, pemerintah aku ukai di dunya tu. Nya alai, ku Pilate nanya iya. Kati nuan tu raja? Disaut Jesus. Nuan empu udah madah ke aku tu raja. Aku ada lalu datai ke dunya tu ketegal utai siti tu, bejaku ke pemendar. Barang sapa ti enggi pemendar deka mending. ke jaku aku. Lalu nama pemendar deh? Ko Pilate nanya. Udah nya, Pilate pansut keluar baru ngagai sida orang Judah, ko iya. Aku nadai nemu penyalah kebuah orang tu patut diukum. Tang, nitihka adat asal kita, aku selalu ngelepaska siku orang tutup lebuh maya Gawai Paska. Kati kita deka ngasuh aku ngelepaska raja orang Judah tu ke kita? Ku sida nyaut iya enggau nyawa ti inggar. Anang lepaska iya, kami deka ke Barabas. Nyadi, Barabas nya orang penyamun. Udah nya, Pilate ngambi Jesus lalu nyipat iya. Sida soldadu nganyam duri, digagaka mahkota lalu ditungkupka ba pala iya. Sida ngerasukka baju panjai ti unggu ba iya, lalu datai ngagai iya sereta bejaku. Ku sida. Gayu Rajah orang Judah. Lalu sida ngangkat sereta nampar iya. Pilate pansut keluar sekali agi lalu bejaku ngagai orang mayuh, ku iya. Peda, aku mai iya pansut ngagai kita, ngambika kita nemu, aku amat nadai nemu penyalah ti udah dikereja iya. Nya alai, Jesus pansut keluar ngena mahkota duri enggau baju panjai unggu. Ko Pilate bejaku enggau sida. Peda, tu orang ti ko kita nya. Lebuh sida tuai imam enggau sida bejaga meda iya, sida bejaku enggau nyawa ti inggar, ku sida. Regang iya! Regang iya! Ku Pilate bejaku enggau sida. Enti pia, bai iya ulih kita lalu regang. Aku nadai tetemu ke penyalah iya. Disaut sida orang Judah. Kami bisi adat madahka iya patut kena bunuh. Laban iya ngumbai diri Anak Allah Taala. Lebuh Pilate ninga sida bejaku munyi nya, ati iya lebih agi takut. Iya pulai ke istana baru lalu nanya Jesus, ku iya. Ari ni penatai nuan? Tang Jesus lalu enda nyaut. Ku Pilate bejaku enggau iya. Kati nuan enggai bejaku enggau aku? Kingat nuan, aku bisi kuasa kena ngelepaska nuan, enggau kuasa ngasuh nuan kena regang. Disaut Jesus. Nuan bisi kuasa atas aku semina laban kuasa nya diberi Allah Taala ngagai nuan. Nya alai, iya ti nyerahka aku ngagai nuan balat agi bedosa. Lebuh Pilate ninga jaku nya, iya nguji ngiga jalai kena ngelepaska Jesus. Tang, orang Judah bejaku meradakka nyawa, ku sida. Enti nuan ngelepaska iya, reti nya nuan ukai pangan raja besai. Barang orang ti ngumbai diri raja, iya munsuh raja besai. Lebuh Pilate ninga jaku nya, iya mai Jesus pansut lalu duduk ba penuduk balai bichara, ba endur ti dikumbai Geladak Batu. Dalam jaku Hebrew, utai nya dikumbai Gabata. Hari lebuh nya nyau ka tengari, iya nya hari sebedau Gawai Paska. Ko Pilate bejaku ngagai orang Judah. Tu iya ti rajah kita. Sida nyaut iya enggau inggar, ko sida. Bunuh iya! Bunuh iya! Regang iya! Ko Pilate nanya sida. Kati kita ngasuh aku ngeregang raja kita? Disaut sida tuai imam. Kami nadai raja bukai, semina siku raja besai aja. Udah nya, Pilate nyerahka Jesus ngagai sida, awakka iya diregang. Nya alai sida lalu mai Jesus. Iya pansut keluar nya Iya pansut keluar nya ngeregang diri, lalu datai ba endur ti dikumbai Endur ke Runtuk Pala. Dalam jaku Hebrew, iya dikumbai Golgota. Dia sida ngeregang iya. Sida mega ngeregang dua iku orang bukai Siku ari sepiak la siku ari siku mua ari sepiak lalu siku ari sepiak. Nyadi, Jesus di tengah-tengah. Pilate nulis pelekat siti lalu dilekatka iya ba regang nya. Jaku nya munyi tu, Jesus orang Nasaret, Raja orang Judah. Mayuh sida orang Judah macha pelekat nya, laban endur sida ti ngeregang Jesus nya enda jauh ari negeri. Pelekat nya ditulis dalam jaku Hebrew, jaku Latin, enggau jaku Gerika. Tuai imam enggau orang Judah bejaku enggau Pilate. Anang nulis keleka jaku Raja orang Judah, tang manah agi nyebut orang tu bejaku, Aku tu Raja orang Judah. Disaut Pilate. Utai tu, utai ti udah ditulis aku, mengkang ditulis. Udah sida soldadu ngeregang Jesus, sida ngambi gari iya lalu magi iya empat sa empat sa bagi ke siku soldadu. Sida mega ngambi baju panjai iya ti ditenun nyadi selambar nadai betulang. Ku sida soldadu bejaku enggau pangan diri. Kitai anang nyerika tu. Manah agi kitai chabut undi, sapa ti empu iya. Utai nya nyadi kena ngamatka jaku dalam Bup Kudus ti munyi tu, Sida bedua gari aku enggau pangan diri, lalu bechabut undi ke baju panjai aku. Nya alai, soldadu ngereja utai nya. Bediri ngimbai regang Jesus, iya nya indai iya enggau menyadi indu indai iya, Maria, bini Kolpas enggau Maria Magdalin. Jesus meda indai iya enggau murid ti dikerinduka iya bediri dia. Nya alai, ku iya bejaku enggau indai iya. Indu, tu anak nuan. Udah nya, iya bejaku enggau murid nya. Tu indu nuan. Kenyau ari nya, murid nya mai indu nya diau ba rumah iya. Jesus nemu lebuh maya nya semua utai udah tembu magang. Nya alai, ngambika jaku dalam Bup Kudus nyadi amat, iya lalu nyebut. Aku aus. Di endur nya, siti bisi siti bisin penuh laban ai anggur ti kurang berega. Sida ngerendam bungai karang ba ai anggur nya disepit sida ngena pating isup, lalu dituatka sida ke atas ngagai mulut iya. Jesus ngirup ai anggur nya lalu bejaku, ku iya. Udah tembu. Udah nya, iya nesam kepala lalu mutus ke seput. Udah nya, sida orang Judah minta pemendar ari Pilate matahka kaki sida ti kena ukum bunuh, lalu ngambi sida ari rega. Sida ngereja nya laban maya hari Lima, lalu sida enggai nejuka bangkai nya mekang di regang lebuh Hari Sabat, laban Hari Sabat ti deka datai nya hari ti kudus. Nya alai, sida soldadu lalu mansang kin sereta matahka kaki iya ti terubah enggau iya ti bukai, ti udah kena ukum bunuh sama enggau Jesus. Tang, lebuh sida datai ba Jesus, sida meda iya udah mati. Nya alai, sida enda matahka kaki iya. Tang taja pia, siku ari sida soldadu nya lalu ngachuk rusuk Jesus ngena sangkuh. Kemaya nya, darah enggau ai lalu pansut. Iya ti meda utai nya nyadi lalu nusui iya awakka kita mega tau arap. Utai ti ditusui iya nya amat, lalu iya mega nemu diri nusui utai ti bendar. Utai nya digaga awakka jaku dalam Bup Kudus tau amat nyadi. Siti pen nadai meh tulang iya deka patah. Bisi mega ba siti endur dalam Bup Kudus madah, Orang mayuh deka merening ngagai iya ti udah dibunuh sida. Udah nya, Josep ari negeri Arimatea minta pemendar ari Pilate ngambi bangkai Jesus. Josep nya enda murid Jesus, tang iya belalai laban iya takut ke sida orang Judah ti megai kuasa. Pilate ngasuh iya ngambi bangkai nya, nya alai Josep lalu mansang ngambi bangkai nya. Nikodemus iya nya udah mansang ngagai Jesus lebuh malam hari, sama enggau Josep. Iya mai kira 35 kilogram rempah ti dichampur mur enggau garu. Seduai ngambi bangkai Jesus lalu mungkus iya ngena kain linin. Lalu dalam nyin diengkah seduai rempah laban nya jalai orang Judah ngintu bangkai ti deka dikubur. Di endur nya bisi sebidang kebun ti endur Jesus dibunuh. Lalu, ba endur nya bisi siti kubur baru ti apin dikena orang. Laban maya nya sehari apin hari Sabat orang Judah, lalu baka nya mega kubur nya semak ari endur nya. Nya alai, seduai ngengkahka Jesus ba endur nya. Semua tau duduk. Ba urung jam tiga, Jesus madah ka iya aus. Nyadi siko soldadu lalu belanda ke maya iya ngambi bungai karang direndam ba ai angul ti kurang manah lalu dilengka ba puting sengkuit ti ketuat iya ngagai mulut Jesus. Jesus lalu nyambut iya. Udah nya, iya lalu engkadah pala iya ke atas malik ke surga. Jesus lalu bejeku dalam bahasa Aramaik, Udah tembu, ataupun sudah selesai. Udah nya, iya nunduk ke pala iya lalu nyerah ke semangat iya. Sempama udah tembu selalu dikena orang bansa Palestin laban iya leka jaku dikena besehari-sehari. Aram meh kitai nginga nama reti ti dikepadah ulih Jesus. Keterubah, korban penebus ti penuh udah tembu. Utai ti dimaksudka Jesus iya nya pengawa iya udah nyelamatka dunya ti meruan tembu ari pemarai iya ba atas regang nyadi ke tanda genselan ti penuh. Jesus udah mayar enggau rega ti pengabis. Iya udah enda nyenyadika semua utang mensia ngagai Allah Taala. Genselan iya mih ti penuh lalu diterima ulih Apai di seruga. Nya mih kebuah Isaiah ngangau ka penyelamat kita nyadi guilt offering. ataupun pemeri ti salah. John Baptisa ngangau ka iya Anak Domba ti muai dosa dunya. Lalu Paul mega ngagau ka iya pemulai genselan enggau genselan penebus dosa ataupun sacrifice of atonement. Kedua, perdamaian ataupun reconciliation is accomplished. Perdamaian ti udah digapai. Ketegal dosa udah nyerara kitai ari Allah Taala. Nyadi, enti kita bisi pengarap dalam diri, kitai ulih nuju ke surga besaum enggau Allah Taala. Nyadi siku orang, baik iya mensia enggau ilahi, patut nyelak ke diri ari dosa kena nyuman ke kaul diri enggau Tuhan. Nya kebuah Allah Taala ngirum Anak Iya ke dunya bagi siti tuju, iya nya, pemati Jesus ba kayu regang kena nyeliah ke kuasa dosa kitai. Dalam dua Korin bab lima ayat 15 enggau 20, ku, Laban Tuhan endang bisi dalam Kristus kena mai pemaik dunya ngagai Iya. Ketiga, penebusan dibayar. Dalam Injil, Sadema ngena sempama adat Rome ti dikena ngelepas ka ulun ti benung nyebut nama Jesus. Mark chapter 5 verse 10 to 45 ku munyi tu, Anak Mensia empu iya datai ukai minta bela, tang deka mela lalu meri nyawa diri kena nebus orang mayuh. Siti chara pekeni kita ngiga pemuas ati ti ulih digaga ketegal utang. Iya nya, kitai berutang ngagai pengerus pengelurus ilahi ulih dosa kitai. Iya nampakka diri empu ngagai mensia, negah pemati sereta pengangkat siku penebus kita, siku penebus ka nyadi kaul Tuhan ngagai ataupun enggau mensia. Keempat, penebus ti nyadi teladan iya nyadi teladan iya nya nunjuk ke penalam pengasih Tuhan ngagai mensia. Nyadi, Saint Paul nulis tu, Tang Allah Taala udah mandang ke pengerindu Iya ngagai kita. Iya nya, lebuh kita agi orang bedosa, Kristus mati ketegal kita. Dulu suba kita munsuh Allah Taala, tang diatu kita digaga nyadi pangan Iya ulih pemati Anak Iya. Dalam Rome chapter 5 ayat 10 dan ayat 8 dan 10. Kelima, mandang ke kaul Tuhan enggau pemerinsa mensia. Taja pan Allah Taala ulih nyelamat ke mensia negah mayuh macham chara, tang Iya tetap ngelak ke Anak Tunggal Iya nunjuk ke kaul ti manah enggau mensia mensia ti merinsa. Tu meh chara pemeri ari Iya ti ngasuh kita ngaga reti penusah diri kitai dalam penusah Kristus. Maya Jesus madah udah tembu, iya nya terang enggau muntang. Jesus udah nembuka pengawa iya ngeluruska mensia ti bedosa enggau Tuhan. Awak ke nega chara tu kitai ulih nerima penyelamat ti meruan. Menyadi dalam Kristus, aram meh kitai besampi ka berekat awak ka kitai ulih nerima regam kita empu baka ke udah digaga Yesus kena nebus dosa-dosa kitai enggau orang bukai sereta bela ngasai ke pengasih Jesus sereta bebagi enggau orang bukai. Amen. Sembiang peminta. Ubah ke Gereja Kudus. Aram kitai besembiang. Bala menyadi ke dikerindu ke Gerija Kudus Allah Taala, ngambika Allah Taala sereta Tuhan kitai gaga ati meri iya pemai, nyaga iya enggau nyerakupka iya di serata dunya, lalu kemendarka ngiring pengidup kami dalam pengelantang enggau pengelikun. Kami tau ngemuliaka Allah Taala Apai ke pemadu besai, pemadu bekuasa. Besembiang. Allah Taala ke pemadu berkuasa meruan idup belama, ke dalam Kristus udah mandangka mulia Nuan ngagai semua bansa. Jaga kemataka pengawa pengasih Nuan, ngambika gereja Nuan ti ngelekai ke serata dunya tau liat ati enggau pengarap ti tegap ngaku nama Nuan. Ulih Kristus Tuhan kami. Amen. Kepok. Aram kitai besembiang mega ke Apai ke Pemadu Kudus, Pope Francis, ngambika Allah Taala sereta Tuhan kitai ke udah milih iya ke pangkat bala bishop, tau ngibun iya likun sereta sereta nadai penusah ketegal gerija kudus Tuhan, ngambi merintah nembiak kudus Allah Taala. Besembiang kitai. Allah Taala ke pemadu berkuasa meruan idup belama, ti ngepun semua utai ari jaku Nuan. Peda enggau pengeran Nuan sembiang kami tu, lalu dalam penelap Nuan jaga Pope ke udah dipilih Nuan ke kami, ngambika ari baru jaga iya baka orang Kristian ke diperintah ulih Nuan ti penempa sida, tau mansang dalam pemadas ulih pengarap sida. Oleh Kristus Tuhan kami. Amen. Kesemua pangkat enggau tusun bala orang ke arap. Aram kitai mega besembiang ke Bishop Simon Pot, ke semua bishop, paderi enggau deacon gerija enggau ke semua orang ke arap. Sembahyang kitai. Allah Taala ke pemadu bekuasa meruan idup belama, ulih Roh Nuan semua gereja dikuduska sereta diperintah. Dingaka sembahyang kami ti nunduk ensuruk ke bala pemela Nuan ngambika ulih nimet ti diberi Nuan. Semua deka mela Nuan enggau alu. Oleh Kristus Tuhan kami. Amen. Ke bala katekumen. Aram kitai besembiang mega ke bala katekumen kitai, ngambika Allah Taala sereta Tuhan kitai tau muka pending ati sida ti pemadu dalam lalu muka pintu pengasih Iya. Ngambika udah nerima pengampun ari semua dosa sida ulih ai pengada baru, sida mega tau nyadi siku enggau Jesus Kristus, Tuhan kitai. Pesembahyang kitai. Allah Taala ke pemadu bekuasa meruan idup belama, ke ngaga gereja nuan seruran bebuah lebat enggau pengada ti baru. Tambah ka pengarap enggau pemereti ati bala katekumen ngambika diadaka baru dalam ai baptisa. Sida tu ditambah ke ngagai raban bala anak empu nuan. Ulih Kristus Tuhan kami. Amen. Ke penyerakup bala raban Kristian. Aram kitai besembiang ke semua bala menyadi lelaki enggau menyadi indu kitai ke arap ke Kristus, ngambi ka Allah Taala serta Tuhan kitai tau gaga ati, laban sida diau dalam pemendar, ngempuru ke sida lalu ngempung sida dalam gerija Iya ti siti. Besembiang kitai. Allah Taala ke pemadu bekuasa meruan idup belama, ke ngempuruka bansa ke pampar mepar lalu ngempung semua ti udah digempuruka nuan. Peda enggau penelap nuan bala raban anak nuan, ngambika sida ke udah ulih siti baptisa digaga kudus, tau dipegulaika ulih pengarap ti tegap lalu beserakup dalam kaul pengerindu. Oleh Kristus Tuhan kami. Amen. Ke orang Judah. Aram kitai besemiang ke orang Judah, ke ngagai sida Tuhan Allah Taala dulu bejaku, ngambika Iya tau ngemendarka sida ngemansangka pengerindu ke nama Iya lalu penuh penakluk sempekat Iya. Sembahyang kitai. Allah Taala ke pemadu bekuasa meruan idup belama, ke udah nurunka semaya Nuan atas Abraham enggau bala peturun iya. Ulih pengasih Nuan, dingaka semaya ngereja Nuan, ngambika berasal ti udah dulu digaga Nuan, nyadika enggi Nuan tau bulih pengelepas ti penuh. Ulih Kristus Tuhan kami. Amen. Ke orang ke enda arapka Kristus. Aram kitai besembiangka orang ke enda arapka Kristus, ngambika diberi penerang ulih Roh Kudus. Sida mega tau mai sida ngagai jalai penyelamat. Sembahyang kitai. Allah Taala ke pemadu bekuasa meruan idup belama, kemendarka ngagai sida ke enda ngaku Kristus ngambika bejalai ba mua Nuan enggau ati ti rurus, sida tau tetemuka pemendar. Lalu kami ke tetap rinduka pangan diri enggau naka ulih deka mereti enggau penuh agi misteri pengidup nuan, tau digaga nyadi saksi ke lebih merenyana agi ke pengidup nuan dalam dunya. Demi Kristus Tuhan kami. Amen. Ke sida ke enda arapka Allah Taala. Aram kitai besembiangka orang ke enda ngaku Allah Taala. Ngambika nitihka utai ti betul enggau ati ti rurus, sida tau tetemuka jalai ngagai Allah Taala. Besembiang kitai. Allah Taala ke pemadu bekuasa meruan idup belama ngambika ke nempa semua mensia ngambika selalu ngiga nuan ketegal Inginka nuan lalu udah tetemuka nuan seda belala. Kemedeka ka kami besembiang ngambika taja mayuh macham penanggul ti tau ngerusak semua tu, semua tau ngelata tanda pengerindu nuan ti Apai enggau saksi pengawa ti badas ti dikereja sida ke arapka nuan lalu enggau nuan. Enggau iya, enggau pengaga ngaku nuan siku Allah Taala, enggau Apai ti bendar kami bansa Mesia, oleh Kristus Tuhan kami. Amen. Ke sida ti gawa ke perintah menua. Aram kitai besembiang mega ke sida ti gawa ke perintah menua. Ngambika Allah Taala enggau Tuhan kitai tau nguingka runding enggau ati sida nitihka peneka Iya ke pemaik enggau pengelepas ti bendar ke semua. Sembahyang kitai. Allah Taala ke pemadu bekuasa meruan idup belama, idup belama, ti megai genap ati enggau kuasa pengidup mensia. Peda enggau pengeran kami besembiang ke sida ti merintah enggau kuasa atas kami ngambika disereta dunya pemansang mensia pemai ti bisi belama enggau bebas agama tau nengah pemeri ari Nuan digaga tetap ulih Kristus Tuhan kami. Amen. Ke sida ti ditinggang penusah. Aram kitai besembiang, menyadi ke dikerindu, ngagai Allah Taala Apai ke pemadu bekuasa, ngambika Iya tau nuchi dunya ari semua penyalah, muai semua penyakit, madamka lapar pungka, ngelepaska sida ti dijil enggau kena tanchang, meri pengelikun ngagai orang ti bejalai, mai pulai sida ti bejalai ngenalamka pengarap, pengerai ngagai orang ke sakit, enggau penyelamat ngagai orang ke deka madamka seput. Sembahyang kitai. Allah Taala ke pemadu bekuasa meruan idup belama perindang sida ke ngulit. Keringka sida ti lelak. Awakka sembiang sida ke nyabak ditinggang seberang penusah. Ngangau minta tulung datai ba nuan ngambika semua tau gaga ati laban ba maya sida beguna ka iya pengasih nuan endang bisi. Ulih Kristus Tuhan kami. Amen. Peda tu kayu regang ti endur ngantung Tuhan Yesus. Aram kitai nyembah Iya. Peda tu kayu regang ti endur ngantung Yesus Tuhan. Aram kitai nyembah Iya. Peda tu kayu regang ti endur ngantung Tuhan Jesus. Aram kitai nyembah Iya. Ari padah pengelepas lalu ditempa ulih ajar Petara kitai, kitai kempang nyebut, Apai kami ti di seruga, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di seruga. Berika kami sehari tu nubaska pemakai kami, lalu ampun dosa kami, baka kami ngampun orang ti besalah ngelaban kami, lalu anang ngelaka kami kena penguji, tang lepaska kami ari penyai. O Tuhan, kami besembiang lepaska kami ari semua penyai, ulih pemanah Nuan berika kami pemaik seumur pengidup kami, ngambika ulih ditulung pengasih Nuan. Kami selalu lepas ari dosa, lalu likun ari semua penusah, sekumbang kami nganti pengandal beberekat enggau penatai Pengelepas kami, Jesus Kristus. Laban perintah, kuasa enggau mulia endang enggi Nuan, diatu datai ke selama iya. Peda, tu Anak Domba Allah Taala, tu meh Iya ti nanggung dosa dunya. Beberekat meh sida ke dikangau datai ngagau makai malam Anak Domba. Tuhan, aku enda patut endur Nuan datai, tang sebut aja jaku, semengat aku deka suman. Tubuh Kristus. Amen. Tubuh Kristus. Tubuh Kristus. Amen. Mari kita berdoa doa komuni rohani. Yesusku, aku percaya bahwa Engkau hadir dalam sakramen Maha Kudus. Aku mengasihimu melebihi segala sesuatu dan aku merindukan Engkau dalam seluruh jiwaku. Kerana aku tidak dapat menerimamu secara sakramental saat ini, maka datanglah ya Tuhan, sekurang-kurangnya secara rohani dalam hatiku. Meskipun Engkau selalu telah datang, aku memelukmu dan ingin mempersatukan seluruh diriku seutuhnya denganmu. Dan jangan izinkan aku terpisah darimu. Amin. Aram meh semaya. Awakka berekat ti belimpah, O Tuhan kami besembiang, nurun atas bala nembiak Nuan ke udah bebasaka pemerai Anak Nuan dalam pengandal sida ke pengangkat. Awakka pengampun datai, pemerintang diberi, pengarap ti kudus betambah, enggau penebus ti meruan ditetapka. Ulih Kristus Tuhan kami. Amen.